Nekkini di Tizi Wezzu, akka tettwalim tebda la marche, teṭṭef tura la marche. Aṭas n lɣaci i yeqwan ass-akini, axaṭer yebbuḥ. Kini kter nniḍen, akka tettwalim, qwan timecṭaḥ, aṭas i d-yekkan, qerbeɣ cwiya ɣer les manifestants akini, dakini. Voilà. Ata qwan dakini. Akka tettwalim. Voilà, ur ẓriɣ ara d le son, neɣ de toute façon ad d-nawi les vidéos mbeɛd. Ad d-nawi les vidéos mbeɛd, ad tent-id-nesɛeddi. Wakini srid kan akka syakini, bac ad d-nawi, ad twalim kan yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci mačči d kra. Voilà, hada ad nwali akka ar dakini. Rennun-d mazal, rennun-d mazal, ttalin-d, ttalin-d, kul yiwen ansa d-yettruḥ, c'est des groupes, qwan les groupes. Kul yiwen d acu le mot d'ordre-ines. Akka d-tettwalim dakini. Ad nwali wikini dakini. Akka d-tettwalim dakini. Aql-aken direct. Akka d-tettwalim, qqaren, nelḥa, mazal nleḥḥu, tettkemmil, tettkemmil. Voilà. Akka ihi ad ken-ǧǧeɣ, ad d-nuɣal s les vidéos mbeɛd tameddit, ad d-nawi deg umkan. Tanemmirt-nwen.